môr forwyn. Roedd hi'n hardd dros ben gyda cwrff o'n air a gwacht fel yr haer. O na, roedd y môr forwyn. Gweiddodd y môr forwyn nerth ei ffen. Argian fawr, be di sŵn na? Mae rhywun yn gweiddi. Fi, môr forwyn Conwy. Mae fy nghorfon yn sownd yn ymwyddi deision I fan dwi'n styc. Cyrn ar môr, ceg y mwy nes dda gan I fy ddim. Wrth gwrs fy mecha ni. Datodd Sean I fan o'r rhoi. Ar ei hedfod, mae dwi'n o'r hedfod yn mynd yn hedfod yn ystod fel di. Dwi'n ymwyddi. Gwennodd y llet ac anos I sgwrsiau bychydig. A dwi'n siŵr bod y brodas yn y bala hefyd yn mynd I fod yn ddim da. Morris. A dwi'n mynd I fod yr dilyn jyst am yma. Gyfer llan hwst. Taclis ar gyfer dawns y blodau. Toron yr arch ddewyd. Gwtsiwch, di fydd yr arch ddewyd yn ddwy? Dewch chi weld I yn llan hwst. Wel, yna chi yna. Gyfer llan hwst. Taclis ar gyfer dawns y blodau. Toron yr arch ddewyd. Gwtsiwch, di fydd yr arch ddewyd yn ddwy? Dewch chi weld I yn llan hwst. Wel, yna chi yna.